Jakob oro joto takhuk tei bukhuk songno elembakni bisingtwi swihorwi tongo, sawi tongo, message riwi tongo. Nono ano chwngno. Norok walai suklai wngmani abo buroni phai? Abo norok tongthok chathok khe tongna muchungma bai se phaio. A muchungmarok norokni sago dundruk mang tongo. Norok manna muchungo, hai phano man ya. Aboni bagwi norok bwtharna naio, norok belai khe khamaio. Norok manna muchungo, hai phano man ya, tamni hinkhe norok Kaitorno san ya. San phano norok man ya, tamni hinkhe norokni muchungma chaya. Norok tongthok chathok khe tongna muchungma no simi se sano. Kaitor rwmani phola belai muchungjago. Elembak nangya hwnwi ta hindi. Elembago hai hwnwi sama hai, kung chuknairokno Kaitor kebengo, koi tongnairokno khe khairogo. Kaitorni thani bom di, Soitanno kebeng di, hakhe bo norokni aroni kharnai. Kaitor bai tong di, hakhe bobo norok bai baksa tongnai. Hallelujah. Oro Kaitorno san di hwnwi sao. Oro nwng samung khlaiyaui, nwng mungsa swk khlaiyaui, o Kaitor ridi, ridi hwnma bai ya. Kaitor ang le maya, nwng le mano hwnwi gosimani bai a samung chao. Aro khakchangmung, aro tongthokmung, aro hamari simi se kuplung wngo. Chwng Kaitorni thani yapharwi rwma bai nwng mungsa swk samung khlaina uansugwi tongo. A samung bo wngwi khlaio. Nwng mungsa swk jagao thanani bagwi samungni bagwino ongkhorjak. Kaitor a samung nini slai swkang se thangwi a samungno complete khlai rwo. Amoni bagwi Kaitor chini logio srapsani bagwi phano khibiya yakarya, bebak jorao logi tongo. Hallelujah.